Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Ngawan perpulungen ni Tuhan GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sikataken bujur man Tuhan Dibata. Sendah i bas wari Minggu tanggal 17 Mei 2020, jumpa ka kita i bas kebaktin Minggu si igelari Minggu Rogate, si ngajuk kita guna tetap ertoto, nehken pertotonta nandangi Tuhan. E maka tentu kita pe enggo ersikap i tengah-tengah jabu, asa bancina bapa, nande, ras anak-anak ersada arih, ersikap kita sipesikap ingan kundulta, bage pe Pustaka Si Badianta, Kitap Ende-endenta, ras liturgi panduan guna kebaktin wari Minggu si sendah enda. Dage adina enggo ersikap kita kerina, enggo ersikap pe i bas pusuhta, mari dage sibenaken kebaktin wari Minggu si sendah enda. Terpujilah gelar Tuhan. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sidengkehken momo i bas wari enda. Kebaktin Minggu i bas minggu si enggo lepas, si pulung lit teremna 178 kalak, kolektena lit buena 960.000 rupiah. Kolekte kantong merah guna kas runggunta lit buena 83.000 rupiah. Bengket me kita ku bas perdalanen kerna perpulungen jabu-jabu i bas wari Kamis si enggo lepas. Perpulungen jabu-jabu i bas sektor sada, si pulung lit teremna siwah kalak, kolektena 45.000 rupiah. Perpulungen jabu-jabu sektor telu, lit teremna 24 kalak, kolektena 170.000 rupiah. Sibare momo, mari bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertotonta, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadep man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpeng pulah i bas kita ndalani perbeben geluhta. Asa bancina ngawani perpulungen tedis, mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 20, siendeken kari ayat 1, 2 ras si peteluken, ibabai song leader ras organis kita. bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas keremaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat 1 ras ayat 3, ipandu organis ras song leader kita. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man bandu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuhi-nuhi, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa, arah ende-endenta nomor 3, enda siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ipandu organis ras song leader kita. Pertoton, e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton, e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton, e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta i bas nomor 211, ayat 1 seh 3, ipandu organis ras song leader kita. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta si ibuat i bas Kitab Ende-enden nomor 423, enda siendeken ayat 1 ras ayat 2, ipandu organis ras song leader kita. Injil si pemena, si ibuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. Enda kari si iogeken secara antiponal, peganci-ganci kita kari ngogekenca si dilaki ras si diberu. Si benaken kari ngogekenca i bas ayat ganjil kita si dilaki, janah si diberu kari ibuat i bas ayat genep si benaken. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltek pengarapenna, Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, Tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejoroi gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.'" Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegege Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa. Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang, enggo pe denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, sebab enggo ipemedakkenNdu kami i bas wari si badia enda. IpemedakkenNdu kami i bas wari si mbaru enda. Tetap idah kami kerna keleng ate ras perkuah ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka, Bapa, i tengah-tengah jabu kami, rende kami ermeriah ukur, guna tetap ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, bage ka pe i bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu si meherga. O Bapa, sampati kami guna ngertiken kataNdu alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami enda. Gelah kataNdu enda tangkas ierti kami, bage pe ipengasupNdu kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Bapa, erkelangken kemahenNdu enda. Sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megiken kataNdu. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah senina ras turang kekelengen ni Tuhan. E maka, si jadi oratenta i bas wari si sendah enda, ibuat i bas kitab 1 Kronika bindu 17, ayat 16 seh ayat 27. 1 Kronika bindu 17 ayat 16 seh ayat 27, bagenda kata Dibata. Kenca lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man bandu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku suruh-suruhenndu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana. Mahanca i ja pa pe Kam terberita, i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban, sanga bangsandu reh nciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap." Seh i jenda me pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, alu tema i bas minggu sendah enda, ertoto ngataken bujur man Dibata. Igelari Minggu Rogate, Minggu Ertoto. Ia, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, i bas enggo sehna kita wari Minggu tanggal 17 Mei enda, uga beritandu kam kekelengen ni Tuhan? Ma sehat ras mejuah-juah nge kita kerina? Ia, terpujilah Tuhan, em jadi toto ras pengarapenta, maka amin gia i bas situasi COVID-19 enda, sehat-sehat tetap kita i bas pengarak-ngarak Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, si inget denga nge tangtangna kal ntah pe menaken-menaken denga kerna berita-berita merebakna virus COVID-19 ntah pe corona enda. Tangtangna enda iberitaken merebak enda i bas negaranta Indonesia sekitar pertengahan bulan Maret. Ya, pertengahan bulan Maret, si inget sekitar tanggal 15 Maret 2020. E maka tanggal 22 Maret e, deba enggo lanai erkebaktin bas gereja. Tapi kita tanggal 22 Maret kebaktin denga. Adi lit waktu kesempatenta bicara ku gereja kita, kerna papan ende-enden, ngasa genduari tertulis denga tanggal 22 Maret. Ya. E maka tanggal 29 Maret me serentak kerina gereja-gereja, ya, sue ras si ikataken i bas PGI nari pe, bage pe i bas moderamenta nari maka enggo serentak kerina guna beribadah i tengah-tengah jabu. Ertina kai nge si iumumna terjadi asum tangtangna merebak COVID-19 enda? Lit i je situasi kepanikan. Ya, panik. Lit i je situasi kebiaren bahkan aru ate senina ras turang, ya. 2 bulan si lewat, mungkin kita pe banci ngingetsa uga si jadi man banta asum si e. Sebab menghadapi musuh si la teridah. Adi musuh si teridah, banci sikiamken. Enggo mesitteh i ja ia, banci kita kiam, bage kira-kira ia. Tapi enda musuh si la teridah, maka lit rasa kepaniken, lit rasa mbiar, lit rasa aru ate. Lit ka pe perasaan bagi gejap-gejapen bagi. Adina demam kenca ntah pilek, la nge enggo kena corona, lit ka perasaan-perasaan si bage bulan telu sange. Ku darat kutanta kita ntah ku tiga kita bage mulih kenca seh rumah, minter ka si pesikap dirinta, minter ka ridi, enda ma buah kepanikan si tuhuna, ya. Buah rasa kebiaren, ya, si langa menentu denga asum bulan telu si enggo lewat. Kenca bage i bas situasi kepaniken, kebiaren, kearun ate, kai dage si ilakoken kita senina ras turang kekelengen ni Tuhan? Kita la lupa ertoto man Tuhan. Enda luar biasana. Kegeluhen kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, asum mbiar, asum aru ate, asum panik, i tengah-tengah jabunta, kita nikapken waktu guna ertoto man Tuhan. Puji Tuhan. Ya. Bahkan i tengah-tengah gerejanta pe, i tengah-tengah ngawan perpulungenta pe ndalanken kerna si enda. Erkebaktin i tengah-tengah keluarga, ertoto i tengah-tengah keluarga, ntah kenca man berngi, ntah muatna istirahat medem berngi, pulung ka lebe keluarga, entisik je rende ras ertoto. I bas situasi-situasi kepaniken, kebiaren seh ku bulan empat, bage ka pe ngasa genduari enda pe lenga denga ka, ya, berakhir kerna COVID-19 enda. Kerna pertoton i tengah-tengah jabunta. Ma tetap nge enda sidalanken amin gia kepaniken enggo berkurang. Ya, kebaktin i tengah-tengah jabunta, senina ras turang, me tetap denga nge silakoken. Amin gia kita enda kurang lebih enggo 2 bulan enda bagi enggo terbiasa kita i bas situasi COVID-19 enda. Pengarapenta pe maka kita la kendor. Ya, i bas kinitekenta, i bas pertotonta i tengah-tengah jabu, subuk kebaktian keluarga enggo isikapken moderamen GBKP tiap-tiap wari. Ya, janah ikirimken pe enda ku bas grup Serayan Tuhan. Ikirimken ka pe enda ku bas grup pengurus perpulungen jabu-jabu. Kirimken ka ku bas ngawan perpulungenta. Perpulungen jabu-jabu PA kategorial kebaktin Minggu kekelengen ni Tuhan. Amin gia enggo urak kepaniken ras kebiaren, tapi tetaplah ibahan pertoton enda i tengah-tengah jabunta. Perpulungen ni Tuhan, mbelin kal ulihna pertoton enda i tengah-tengah kegeluhenta. Tentu kerina kita selaku kalak si erkiniteken enggo me pernah sibuktiken, ya, kerna ulih pertotonta. Ntah i bas kita paksa mindo kesehaten i bas Tuhan nari, i bas situasi kurang kesehaten misalna. Ntah i bas kita menghadapi paksa keguluten ukur anak-anak mungkin, si banci ikataken kurang megiken kerna kata orang tua, kita ertoto man Tuhan, genduari enggo ka reh ulina anakta ndai, misalna. I bas paksa kita mindo rejeki i bas Tuhan nari arah pertotonta, ya, enda pe tetap kita erpengarapen ibereken Tuhan man banta. Melala situasi-situasi kekelengen i Tuhan, si jadi i tengah-tengah kegeluhenta enda kita ertoto mindo man Tuhan. Janah i bas ngaloken jawapen pertoton e. Pernah ka nge kita terharu? I bas kita ngaloken jawapen pertoton, ya, pernah nge kita terharu tempa-tempa bagenda si gejap, la kap situhuna aku metunggung ngaloken kai si ibereken Tuhan e man bangku? Nah, uga kira-kira penggejapenta kerna si enda. Jadi, i bas wari si sendah enda, kata Dibata enda, pengalaman Raja Daud, ya, ngingetken man banta bahwa ia pe pernah nggejapken maka i bas ertoto man Tuhan e, ia labo kai-kai pe i lebe-lebe Dibata, igejapkenna bahkan iakukenna. Igejapkenna maka ia manusia si dem alu kekurangen, tuhu-tuhu alu meteruk ukur ia ertoto man Tuhan. Mari sinen i bas ayat 16 seh 17. O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Ia raja, ya. Ia raja. Ertina, i bas doni enda ia selaku kalak si mbelin kap situhuna secara pemerintahan, ya, sebab ia raja. Tapi tuhu-tuhu meteruk ukurna, janah ngerana ia man Dibata, perbahanenNdu e mahanca aku enda tempa-tempa kalak si mbelin, nina bage senina ras turang. Ma tergejap nge i bas ia, terharu maka ise kin aku enda? Ise kin aku enda, maka bage kal perbahanen Dibata mbelin man bangku bage pe terus ku kesusurenku. Sekalak permakan biri-biri si jadi raja. Sekalak si enggo nggejapken ngenanami perbeben kiniseran kegeluhen selaku kalak permakan, si kin memang status sosialna pe labo kai iakui pe tengah-tengah masyarakat Jahudi, status terendah. Tapi ternyata jadi raja, si bage maka banci meteruk ukur. Sebab kepeken ia nggejapken maka selaku permakan pe ia enggo jadi raja, tapi tetap lit biak meteruk ukur i bas ia, janah igejapkenna, "Ise kin aku enda, seh maka ibahanNdu perbahanen si mbelin man bangku?" Lit sada syair lagu si lanai bo asing pe man banta, ya. Siapakah aku ini, Tuhan? Jadi biji matamu. Iselah aku enda, o Tuhan? seh maka jadi perhatinndu. Bage me ibaratna ende-endenna asum Daud ngaloken perkuah ate Tuhan, "Ise kin aku enda, ise kin keluargangku, maka aku banci ngaloken perbahanenndu?" Adi kita ertoto, senina ras turang kekelengen i Tuhan, marilah kita nggejapken maka situhuna kita enda selaku tinepa Dibata, si kin memang ibahanNa arah abu taneh nari, maka banci tuhu-tuhu kita enda nggejapkenca. Meherga i lebe-lebe Dibata, tapi situhuna labo kai pe kita enda, adina si inget kerna kita enda abu taneh si ihembusken Tuhan kesahNa maka kita nggeluh. Jadi, kekelengen i Tuhan. Adina Daud lebe ndai enggo nuriken uga kerna penggejapenna i bas dirina, bahkan i bas pertoton Daud pe lit i je makna futuris. Makna si nandangi reh, lenga bo jadi e, tapi nandangi reh. Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenndu. Ya. Enda bahasa kiniteken enda. Sebab lenga bo ibereken, lenga bo jadi, tapi lit bahasa, genduari pe tole denga atendu iberekenndu man bangku. Ya. Adina istilah psikologisna, kejiwaanna, ya, kai si iukurkenndu, e me si jadi. Adi alu bahasa kiniteken enda, "Tole denga ka atendu berekenndu man bangku, Tuhan," ninta, lenga pe ibereken, pasti enda enggo erpengarapen kita, janah sidalani me kegeluhenta alu tahap-tahap ku bas pencapaian. Tole ka ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta. Jadi enda si amini, senina ras turang kekelengen i Tuhan. Si enda kerina ilakoken Dibata i bas kegeluhenta, i bas kegeluhen Daud pe asum si e, ban ia nginget padan si isehkenna mbarenda man bangsa Israel, seh maka kupasu-pasu terus kesusurenndu, asa kai kalak si tek man bangku. Ya. Enda enggo ipadanken Dibata maka mulai i bas bangsa Israel nari, terus ku bas kita pe kalak si erkiniteken genduari enda, si tek nandangi Dibata tetap ngaloken padan penemani perkeleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka mari sigermeti lebe isi pertoton Raja Daud enda, lit i jenda empat poin penting senina ras turang kekelengen i Tuhan. Si pemena lebe pertoton Daud, lit pengakun diri alu ngatakenca, "Ise kin aku enda ras keluargangku?" Jadi si pemena lebe kesadaran diri, pengakuan diri. Si peduaken, lit kap pujin nandangi Dibata. "O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam." Ayat 20 i bas oratenta. Ipujina Dibata, "La lit ise pe bagi Kam." Si peteluken, isingetkenna kerna perpadanen Dibata man kalak si tek nai-nai nari. Ayat 21. Ya. I bas ayat 21, "La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari," kenca ipujina Dibata, singetkenna perbahanen si mbelin si pernah ibahan Dibata. Ya. Si peempatken, maka isehkenna kai pemindonna, e maka isehkenna kai pengarapenna. Perpulungen ni Tuhan, tentu bage me pe adi kita ertoto. Ya, mungkin secara urutan-urutanna Labo iatur kal, labo bagena kal. Tapi pasti pertotonta mengandung i je kerna makna pujian, lit. Pasti bas pertotonta pe i je tetap sikataken kerna uga penemani Tuhan, uga pasu-pasu Tuhan si enggo ialoken kita. I bas pertotonta pe lit i je pemindon man Dibata. Ma labo pelin-pelin pemindon ngenca adina kita ertoto? Ya. Bage tangtangna kita ertoto, mis kita mindo, ntah bage nge. Tapi ola lupa pujiken lebe Dibata e, sebab Ia Dibata si mbelin. Ya. Kenca enggo sipujiken Ia maka siinget-inget bahwa perbahanen Tuhan mbelin i tengah-tengah kegeluhenta. Kesehatenta enda, gegeh kengasupenta enda, rejekinta enda, bahkan keselamatan kegeluhenta enda pe enggo ijamini Tuhan. Me e nge perbahanen si mbelin si tetap iinget kita si ibahan Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen ni Tuhan, ertoto e me sada pengajaren si penting i bas kegeluhen kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Ertoto e me sada perbahanen si penting si ilakoken kalak si tek man Tuhan. Ulihi kami kerna si enda, gelah radu ras kita memahamisa. Ertoto sada pengajaren lebe. Sada pengajaren si penting i bas kegeluhenta selaku kalak si tek man Tuhan. Tapi la kap terjeng pengajaren ngenca. Ertoto e me sada perbahanen si penting selaku kalak si tek man Tuhan. Tentu, selaku orang tua kita mereken pengajaren. Ya. Subuk arah usihen si ibahan kita mabai toto i tengah-tengah jabunta. Ya. Bage pe perbahanenta i bas pertoton e iusih anak-anak i tengah-tengah jabunta. Jadi, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, alu bage selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, minggu enda, Minggu Rogate, ngingetken man banta sangat penting ertoto i tengah-tengah jabunta, sebab e me dalanna kita ngerembakken diri ras Dibata. Kita ercakap-cakap ras Dibata si Mada Kuasa i tengah-tengah kegeluhenta. Kita ercakap-cakap nuriken kerna perbeben kelsehenta, enda me si ilakoken kita terus. Ya. Bahkan adi nonton berita kita, ntah mon radu ka bage sigejapken kita, ri, adina nen berita genduari enda i bas TV, ya, COVID-19 lit denga. Tapi coba nen genduari kerna angka-angka signifikan. Antara misalna si kin positif, si irawat, piga kenaikenna, ras tingkat kesembuhan. Adina pas sibegiken lebih tinggi tingkat kesembuhan, aku bage bas ukurku, puji Tuhan, puji Tuhan. La kepe sia-sia pertoton. Mis bage kuinget. Ya. Ertina minter, berarti dah kam. Lit me enda ulihna labo sia-sia, kerna pertoton kalak si tek nandangi Tuhan. Ya. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Johannes Calvin menekankan bahwa berdoa perlu teratur dan tekun. Enda ioge kami i bas buku Institutio, Pengajaran Agama Kristen Johannes Calvin, bab 20 mengenai doa, halaman 191 seh 192. Karena kita aliran Calvinis enda, GBKP. I bas pertoton perlu melatih diri, bage nina Johannes Calvin. Sebab sekalak Johannes Calvin si disiplin memang mabai pengajarenna pe, ya, alu disiplin, bahkan nina bagenda, sangat disarankan. Pemenuhan tugas kepada Allah yang tidak dapat dilewatkan adalah doa. Nah, jadi bage kari ngendah kam situhuna, setiap kita ertoto bahkan kita memenuhi tugas man Dibata. Jadi, Johannes Calvin nina piga-piga hal i bas sada wari e, medak erpagi-pagi, kundul guna man, bage pe muat tunduh. Enda pemenuhan tugas nandangi Dibata adi kita ertoto. Ya. Bagi anak-anakta genduari enda si sekolah da kam, lit kap tugas mandirina tiap-tiap wari. Ya. Bage bereken guruna, minter ikerjaken, mis ka foto, kirimken ka man guruna. Enggo ka dung tugas sada wari. Ama, pemenuhan tugas ras tanggung jawab. Johannes Calvin pe bage katakenna. Setiap kita ertoto, kita memenuhi tugas ras tanggung jawabta man Tuhan. Uga ninta, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Berarti adi bage, si lima kali sada wari, la kap banci lang nari enda tugasta ngendeskenca man Tuhan. Medak kenca erpagi-pagi telu kali man muat medem me pas lima, minimalna kel e. Si la banci langna em tugas. Jadi, i bas wari si sendah enda, marilah, ya, selaku ngawan perpulungen ni Tuhan, kerina kita tole sitingkatken kerna kinirsadanta arah pertotonta man Tuhan i tengah-tengah jabunta, sebab arah pertotonta me kita ngataken bujur man Tuhan, sebab arah pertotonta pe kita enda mpermuliaken gelar Tuhan. Jadi, i bas dungna kerna Kata Dibata enda si jadi oratenta, ras-ras lebe jenda iajuk kami man banta ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ibereken kesempaten man banta ertoto kita i bas ukurta sekalak-sekalak, pertotonta sibenaken. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Pribadi lepas pribadi kami enggo ertoto i bas pusuh perukuren kami. Bujur Bapa i bas KataNdu si meherga si enggo ngingetken man kami, kerna kinirsadan kami ras Kam, e me kap arah pertoton. Kam tetap mereken semangat dingen gegeh si mbaru i bas kami. Alu bage Bapa subuk secara pribadi, bage pe i tengah-tengah jabu kami, kami banci tetap erbahan pertoton, erbahan kebaktin, alu bage tetap terpuji ras ermulia gelar Tuhan, ertambah keriahen ras kemalemen ate i bas kami anak-anakNdu. Bujur Bapa, enda me pertoton ras pengarapen kami. Isehken kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen, marilah radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda i bas kerina paksa, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, e me kap ibuat i bas Masmur 125 ayat 1 seh 2. Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras Deleng Sion. Nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem. Bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap. Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 354 bagin si pemena saja. Enda ipandu organis ras singerta kita. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras syafatta, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu. Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka, tanda meriah ukur kami i bas paksa enda, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu Bapa persembahen si enggo ipepulung kami enda, bagi bau si merim, si mehuli janah si ngena iakap Kam. Dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca, i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu kami makekenca sentudu i bas peraten Tuhan, gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, meriah dingen malem ate kami i bas kami tetap ndalani wari-wari kegeluhen kami i teruh perkuah ate Tuhan. Tuhan tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen man kami. Tuhan tetap si masu-masu dahin si nidahiken kami si tep-tep wari. Tuhan tetap mereken rejeki ku tengah-tengah kegeluhen kami. Alu bage Bapa, selaku anak-anakNdu, tetap kami ngidah kerna perkuah ate, bage pe keleng ate Tuhan si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. Terpujilah gelarNdu si badia, o Bapa. Bapa kami si ni Surga, bage pe i bas paksa enda, o Tuhan, ertoto kami i bas perdalinen kerna perpulungen jabu-jabu, PA kategorial ras kebaktin Minggu si tetap ibahan kami i tengah-tengah jabu kami. Tuhan masu-masu komitmen, tekad, niat, Tuhan si masu-masu kinirsadan arih kami i tengah-tengah jabu, alu bage Bapa tetap banci idalanken kami, si enda kerinana endesken kami jadi kemulian man gelar Tuhan saja. Ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate, kinirsadan arih i tengah-tengah jabu kami, anak-anakNdu, o Tuhan. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ertoto i bas paksa enda ngendesken kekelengen kami. Senina turang kami si paksana genduari enda iopname kerna virus COVID-19 enda. Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia, mereken tetap gegeh pengarapen kiniteken si paguh. Tiap-tiap wari tambahi Tuhan gegeh ras kesehatenna. Tuhan, Kam si mpepalem ia pe, jadiken ia saksiNdu guna nuriken kerna kuasa Tuhan si ialokenna i tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami, Bapa, i bas paksa enda, e me kap ngendesken kekelengen kami tim medis kerina i japa pe ia ringan. Tuhan, Kam tetap si mpegegehi ia, mereken semangat pengabdian man bana, alu bage Tuhan, Kam tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen man bana. Dahin si nidahikenna pe idahikenna alu tutus. Alu bage Bapa tergejap i bas ia kerna pasu-pasu Tuhan, si mereken tetap kejuah-juahen kesehaten man bana sada jabu. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami. Ngendesken kerina kemahen Tuhan, si ngelai i tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjai enda. Tuhan, Kam tetap si masu-masu jabu kemahenNdu, Nora naras anak-anak kerina ipasu-pasu Tuhan. Jadikenlah jabu kemahenNdu jadi jabu usihen i tengah-tengah ngawan perpulungen, bage pe tengah-tengah kuta Rumah Kabanjai enda. Alu bage Bapa, arah kemahenNdu pe tetap mereken semangat subuk ku tengah-tengah perpulungen jabu-jabu ntah pe sektor-sektor. Alu bage kerina ngawan perpulungen i Tuhan, i tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjai enda. Tetap megegeh kiniteken, tetap paguh erkiniteken man Tuhan. Bujur Bapa. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe endesken kami kerina ngawan perpulungen i Tuhan. Kam si njayangsa. Bereken tetap kesehaten ras kejuah-juahen, o Tuhan. Bage pe Kam tetap si masu-masu dahin si nidahikenna si tep-tep wari. Kam mereken rejeki arah pendahinna. Alu bage Bapa tetap terpuji gelarNdu si badia i tengah-tengah jabu ngawan perpulungenNdu. Tetap meriah ukur ia Bapa, ersada arih i tengah-tengah jabu, guna mpegegehi kiniteken. Alu bage Bapa, terpujilah gelarNdu si badia arah kerina kami jabu kemahenNdu, bage pe ngawan perpulungenNdu i tengah-tengah Majelis Runggun Rumah Kabanjai enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami bas paksa enda ngendesken pemerintah kami. Pemerintah Kuta Rumah Kabanjahe, Kabupaten Karo, bage pe pemerintah negara Indonesia. Tuhan tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen, Tuhan tetap masu-masu pe mereken man bana hikmat, kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Alu bage Bapa, amin gia situasi bagenda rupa genduari enda, tetap ia teneng alu erpengendes man Tuhan, ia pe jadi usihen nandangi masyarakat kerina. Bapa kami si ni Surga, endesken kami senina turang kekelengen kami si jadi relawan pe tengah-tengah kuta kami enda, guna njagai kuta Rumah Kabanjahe. Pasu-pasu Tuhan, bereken tetap kesehaten, kejuah-juahen, bereken tetap semangat, janah bereken pe rejeki. Alu bage Bapa, i bas ia ndahiken dahin guna njagai kuta Rumah Kabanjahe enda, Tuhan si erdahin i bas ia, alu bage Bapa igejapken kami tetap sikap ras mejuah-juah, meriah iakap kami pe tading tengah kuta Rumah Kabanjahe enda. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda, ertoto pe kami, o Tuhan, kerna kerina anak-anakNdu si tek man bandu sebelang-belang doni enda. Kam Bapa tetap si mpepaguhi kiniteken kami kerina, guna tetap kami Bapa ertoto erpengarapen man Tuhan, alu bage Bapa arah pengarapen dingen pertoton kami, Kam erkuah ate ku tengah-tengah doni enda. Tuhan, guna banci min berakhir kerna pandemi COVID-19 enda, alu bage Bapa tuhu-tuhu hal-hal si positif, si sedekah enda ilakoken kami, idalanken kami, enda banci tetap erdalan alu mehuli, si enda kerina Bapa mahanca gelar Tuhan terpuji. Bapa kami si ni Surga, kerina si ertugas i bas kebaktin enda pe, Tuhan si masu-masu. Terpuji ras ermulialah gelar Tuhan i bas pelayanen kebaktin enda, janah ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate i bas kerina anak-anakndu si enggo muat bagin i bas kebaktin wari Minggu si sendah enda. Bujur Bapa, bage ka pe i bas aktivitas kami wari si sendah enda, Tuhan si masu-masu. Terpujilah gelarNdu si badia, endesken kami pertoton kami, bage pe persembahen kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, kuga me kuturiken isi pusuhku. Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man bandu, Tuhan. Tuhan kap pengurungku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man bandu, Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata. Sebab sialoken kap kai si ipindokenndu man baNa arah pertotonndu. Mari sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 202, si pemena ras si peteluken ipandu organis ras singer kita. Mari dage ertoto kita i bas pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiai, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin.